Социологсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта Раҫҫейре пӗр миллион та 300 пин ытла ҫын пирус туртма пӑрахнӑ. Ку ӗнтӗ сывлӑха ытларах тимлӗх уйӑрнипе тата чӗлӗм хакӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртакан ҫын 25 ытла амакпа чирлеме пултарать. Кунта миокард инфаркчӗ, инсульт, усал шыҫӑ, сывлав органӗсен, урари юн тымарӗсен чирӗ тата ытти те кӗрет. В седьмом году у нас где-то в десятилетних. 2007 ҫулсенче пирӗн вунӑ ҫулти ачасем хушшинче те пируспа вылякансем пулнӑ пулсан, халӗ ун пекки ҫук. Кунта ӗнтӗ вӗрентекенсен те, волонтерсен тӳпи те пысӑк. Никотина улӑштаракан япаласем те тупӑнсах тӑраҫҫӗ: кальян, электронлӑ сигарет. Ҫавӑнпа та пӗр вырӑнта тӑмалла мар. Ку енӗпе кашни кун ӗҫлетпӗр. Вакцинаци пирки манар мар. Пирус туртни тата ковид сывлӑха тата та вӑйлӑ сиен кӳрет. Волонтерсем вакцинаци тумалли ҫинчен пӗлтерекен хутсем валеҫеҫҫӗ. Пирус туртма пӑрахас текенсен ӑҫта камран пулӑшу ыйтмаллине те каласа параҫҫӗ волонтерсем. Ырӑ тӑвакансем паян та айккинче юлмарӗҫ. Волонтер-медиксем хулари чарӑнусенче ыйтӑм ирттерчӗҫ, буклетсемпе листовкӑсем валеҫрӗҫ. Пирус туртнин сиенӗ пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра та, пирӗн хутлӑхра та пирус мӑкӑрлантаракансен йышӗ чакса пыни куҫкӗрет. Сывлӑхлӑ пурӑнас килет. Сывлӑхлӑ пурӑнас килет, аха. Сирӗн ҫемьере кам та пулсан туртать-и? Туртмаҫҫӗ, упӑшка та туртмасть. А эсир хӑвӑр туртсан? Туртмастпӑр. Пире хӑнӑхтарман апла. Эпир воспитаться туман апла. Халь питӗ ҫамрӑксем нумай туртаҫҫӗ. Электронлӑ сигарет питӗ мӗн вӑл, мӗнле каламалла, этот сиен тӑвать. Эсир хӑвӑр чӗлӗм туртса курнӑ? Ҫук, нихӑҫан та. Ҫул туртнӑ, халь туртмасть, вӑл сиенлӗ, да. Юратмасть туртакан ҫынсене. Мӗншӗн ман упӑшка та туртмасть, атте те туртмасть, кӗрӳсем те туртмаҫҫӗ. Эп не перевариваю. Мана ташнит маршрутка ҫине ларсан запах. Ҫук, туртса курман. Пируспа туслашнисенчен чылайӑшӗ туртма пӑрахма хал ҫитереймеҫҫӗ. Кун пек чухне тухтӑрсем специалистсенчен пулӑшу ыйтма сӗнеҫҫӗ.